السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله on va entamer la série numéro 2 concernant la programmation événementielle. نمشيو l'exercice. Donc l'interface graphique ديالنا هي هذه. L'énoncé. L'interface de ce jeu de roulette comprend sept objets ou contrôles au total. Deux boutons qui servent à jouer et à quitter le jeu, trois étiquettes dont le contenu est modifié dynamiquement et qui affichent le résultat des tirages au ressort successifs, une étiquette et une image qui servent pour l'affichage. L'image n'apparaît pas à l'utilisateur que lorsque celui-ci aura tiré un 7. Les questions. Concevez en C# l'interface utilisateur affichée ci-dessous en utilisant l'événement clic du bouton fermé, écrire le code qui permet de quitter l'application. En utilisant l'événement clic du bouton jouer, écrire le code qui permet d'afficher aux trois étiquettes un contenu aléatoire. Si l'un des contenus est égal à 7, on affiche l'image et on produit un son. Indication pour un bip sonore, importer using system.media. Puis appeler system.sound.beep.play. Donc, هاد la méthode, il joue le rôle بحال في langage C anti/a, bip sonore. Ça marche, donc نمشيو directement le Visual Studio. J'ai déjà créé un projet et l'exercice 1 de cette série. بطبيعة الحال غنمشيو le mode design, c'est-à-dire l'interface graphique ديالنا ونوجدو la boîte à outils à gauche et les propriétés à droite. مزيان. Donc l'interface utilisateur نطلعو نشوفو شنو فيها les contrôles الاولين اللي خصنا نبداو بهم كاينين هما les deux boutons هما اللي jouer et quitter. Donc نمشيو نجيو la classe button, glisser, déposer, copier une autre, coller. مزيان هادو نقادو هما الاولى نيشان غنمشيو ندير لهم واحد البوليس مثلا gras 10 au, OK نكبروهم شي شويه هكا نكحزو هادي شي شويه مزيان. Donc هادي نديرو لها on va lui la donner واحد un nom, btn قلنا c'est jouer, btn jouer, l'autre c'est btn quitter. Bien, le texte c'est jouer, l'autre c'est quitter. مزيان نهزو نحطهم شويه الفوق باش نربحو l'espace. مزيان وندوزو نشوفو دابا les labels lab hop 2 3 et un quatrième. Donc كما كتلاحظوا معايا les labels عندهم un seul petit carreau بمعنى ما عندناش الحق نغطيه وحنايا راه خصنا نغطيو ان في l'interface graphique لاحظتوا معايا هما ce sont des conteneurs ديال les chiffres. Donc خصنا نرسمو هاد les petits carreaux. Donc باش نغطيهم غنسيليكسيونيهم ثلاثه وغنمشيو لل propriétés وغنقلبوا على واحد la propriété سميتها auto size. Déjà شفناها في ملي بغينا في ال label titre ها. Donc auto size par défaut كتكون true كنرجعوها false. Donc une fois كنرجعوها ل false لاحظتوا معايا ها هو عطانا الحق انني نغطي. Donc غنديبلاسي هادي شي شويه كذلك حتى هادي وكذلك حتى مزيان. Donc باش يبان لينا l'arrière-plan ديال les labels غنمشيو سيليكسيوني ثلاثه نقلبو على back color وغنعطيهم شي arrière-plan مثلا le jaune. مزيان وغنهبطو لل texte texte غنسونطريو le texte, text align هي la propriété text align غنديرو في ال centre. Ça marche, on supprime le texte de chacun. Le texte خصو يكون vide حيت ils vont contenir تما des chiffres. Donc label texte. On va supprimer le texte. Supprimer le deuxième. On supprime. Troisième. مزيان هنا il va contenir هادو غير les valeurs ديالنا. من بعد هذا il va contenir هنا عطيناش le nom غنسميو lab هذا نسميو هاد ال premier lab val 1 v 1 نربحو lab v 1. Deuxième, la V2. Et le troisième, la V3. Celui-là, il va contenir le texte, un titre, c'est mieux la titre. Le texte, dans la propriété texte, texte, شنو هو le texte كاين؟ C'est jeu de roulette, jeu de roulette. كليكيو هنا ونكتبو jeu de roulette. مزيان، ونعطيوها واحد la taille، نمشيو لل police ديالها، jeu de roulette font، شونجيو النوع الكتابة، نديرو مثلا algérien, algérien normal مثلا 16. OK، مزيان، jeu de roulette. ومن بعد غنخليو عندنا l'espace هنا باش نعطيو picture box. عندنا واحد un contrôle جديد، غادي ندير عليه واحد petite introduction في le cours هذا. C'est une classe جديده، picture box, c'est un conteneur ديال les images. غنديبوزيو هنا مثلا، ولو نجيبو هنا مثلا. Ça marche. علاش؟ حيت l'interface graphique راه كيقولك chacun a son point de vue. حنا كنحاولوا نريسبكتيو ال cahier des charges au maximum، ولكن parfois le look ما كاين مشكل لا شونجيتي شي شويه. انا كيقولك chacun son point de vue في le design، في le look. الانسان معليش غير ما تخرجش على le contexte ولا ما تخرجش على l'interface graphique. كيقول لك ها le nombre ديال les contrôles وتستقل تزيد من عندك، ما تزيد ما والو، غير هو كيبقى le design ممكن انك ديفلوبيه بالطريقه اللي بغيتي. مزيان. Donc شنو قلنا؟ غنسميو هذا c'est btn jouer، هذا قلناها btn quitter. مزيان. هذا label v1, label v2, label هذا درنا هذا label titre. مزيان. هذا سميوه picture box. نربحو الوقت في الكود، هاد les noms مهمين في ال code. Picture box. Les questions. Donc la question numéro 1, مزيان. Deuxième question. En lisant l'événement clic du bouton fermer, écrire le code qui permet de quitter l'application. نمشيو حاجة بحاجة. Déjà شفنا هادشي. Donc quitter هي هادي، je clique deux fois. هنا غنتعاملوا مع l'événement. شنو عندنا؟ قلنا soit application.exit, soit قلنا this.form. مزيان. Donc الا مشينا شفنا l'utilisateur باش كل خطره كنجيبو شي حاجه جديده. Donc هادي pour quitter, l'utilisateur باش يكيتي هاد l'application، يا اما غيكليكي على quitter و il va quitter l'application، يا اما غيكليكي على هاد ال petit carreau اللي فيه fermer. هي فين كاين؟ Donc هنا غنحاولوا نديرو un événement الا كليك على هذا يكونفيرمي لنا la fermeture ديال l'application. Donc نمشيو هنايا، c'est نسيليكسيون ال formulaire، حيت هذاك ال formulaire il appartient à la classe form. Bien, sélection le formulaire وغنمشيو la classe، نمشيو لل fenêtre propriétés، ونقلبوا على l'événement. Le nom de l'événement سميتو form closing, form, donc باديه ب F, form closing, ing à la fin. هي on clique deux fois. ماشي نكوديو هاد la partie. الا كليكا l'utilisateur هذاك ال croix باش يفيرمي l'application، شنو غيوقع؟ Très bien. Donc هذا كيتسمى de confirmation. نهار l'examen يعطيكم écrire le code qui permet de confirmer l'utilisateur في la fermeture de l'application، هي هادشي اللي كنديرو دابا. Donc غادي نهضروا على واحد la classe شويه جديده سميتها dialog result. ال dialog result, il va contenir la valeur de retour ديال la méthode message box ديال la classe mbox. شنو هذيك mbox؟ نديرو petit m, mbox deux fois. Donc هاد la classe, la méthode show, la valeur de retour ديالها غتستوكا في ال rep، وال rep ها انت حط غير show غتلقى شو le type de retour ديال la méthode show. شنو؟ Dialog result. وقلنا هاد la méthode déjà هضرت عليها، il est plusieurs fois surchargé، زعما تقدر يكون فيها un seul paramètre. Donc اليوم نشوفوها complet جات. Donc هنا كتقول له، كتكتب un message de confirmation، كتقول له: Voulez-vous vraiment quitter l'application? هي ال chaîne الاولى شي كيكون فيها. Donc تجي هنا وندير entrée، حيت شي شويه entrée، ديبلاسي شي شويه، ندوز ال deuxième chaîne حيت فيها plusieurs. شوفوا معايا ال deuxième paramètre، double quote وندير virgule وندير espace, entrée، خليها هذيك من بعد. ال deuxième chaîne كيكون هذيك كتكون في la barre de titre, c'est une confirmation. نكتبو confirmation هي اللي غتافيشا في la barre de titre في داك la boîte de dialogue. من بعد هنا غتجي دير m. هنا غتعطيك un message box واحد l'énumération prédéfinie, message box button باش كيدير هو le choix واش yes ولا no. حنا le yes ولا no باش خرجنا deux boutons, وحده فيها yes وحده no, virgule ويعطينا واحد l'icône سميتها message عاوتاني énumération prédéfinie, message box icon. هذه كتعطيك l'icône puisque حنا عندنا هنا confirmation. Donc هنا شنو ça? C'est يا اما voulez-vous vraiment يا اما c'est question. تسولو question تسول l'utilisateur est-ce qu'il veut quitter مثلا quitter l'application. ما نساوش كاين. Donc لاحظتوا معايا la façon d'écrire هذه كدير chaque fois chaîne de caractères. Bon, كي ترجع الى حيت هي شويه elle est longue, donc دير virgule وما ساليناش هذه عاودناها جوج مرات. مزيان هذا هو الكود ديال هاد la méthode. لاحظتوا معايا ممكن كاينه حتى ال cinquième حطيت هنايا شحال فيها من signature راه كاينين بزاف ولكن la plus utilisée هي هادي. مزيان donc هاد ال rep دابا هاد ال variable راه stocke la valeur يا اما yes يا اما no. Donc انت غتجي تقول له دير un contrôle if quoi? If dialog result او if réponse égal égal dialog réponse dialog result point no. Donc une fois تقول له dialog result point no هنا غنستعملوه. شوفوا معايا هاد l'événement e قلت واحد ال form closing عندنا sender object sender déjà هضرت عليه. قلنا هاد l'objet il stocke la référence de l'objet qui est responsable d'un événement فهمناه. ولكن قلت لكم انا e il stocke l'événement lui-même ولكن ملي كانت عندنا la classe ديالو هي event args. شنو قلنا داك الساعه؟ قلنا داك هاد l'objet événement il ne contient aucune information. Par contre شنو عندنا دابا؟ تبدلات la classe ولات form closing event e بمعنى مشيتي درتي غير e نمشي لهنا ودير e point شوفوا les informations غيتبدلوا. E point غتعطيني شي حاجه جديده شي ها هي كاينه cancel كاينه هاد close recent. شحال هادي كانت تعطينا غير هاد equals و get hash code و get type و to string. هاد اربعه les méthodes فين كاينين؟ كاينين في object, c'est-à-dire غير par héritage. دابا تزادوا واحد les propriétés جداد spécifiques بمعنى هاد e راه il appartient راه c'est une instance راه c'est une instance de cette classe, donc il va contenir les informations de cette classe. المهم يا اما cancel يا حنا غنستعملوا la propriété cancel هادشي اللي غنستعملو. Donc هنا pour quitter غتقول له e point cancel هذاك e point cancel égal cancel égal و else بلاش ها لان الا كانت else راه هي هذيك ça revient même. هذه هي if sans else. هذا هو le code ديال form closing. ها ملي كي cliquer على داك ال croix يخرج. حنا نمشيو نتيستيو دابا هي الاول. Donc premièrement نتيستيو بعدا quitter بلا خدامه نكملو ال projet ديالنا. دابا عنده deux choix, soit ي cliquer على ال bouton ها هي quitter. Voulez-vous vraiment quitter l'application? Oui. عاوتاني exécuter une autre fois. غاي cliquer هنا. Voulez-vous vraiment quitter l'application? Oui, عاد quitte. Ça marche. هادشي اللي كاين سميتكم هذه مهمة هي. Bien, donc دابا غنمشيو المسائل ندوزو l'initialisation. L'initialisation شنو قلنا هنا في l'interface graphique ديالنا؟ عندنا ال picture box il va contenir واحد l'image وهذاك l'image غتكون invisible. Donc normalement هنا راه غيكون عندنا واحد l'image هيا نحطوها. لاحظتوا معايا مثلا pour déposer شي image هنا راه كتمشي هادشي كله غندير لكم في l'introduction. حنا قبل ما نبداو دابا غنحط هادشي وغادي نحبس غنمشيو لكم كنمشيو لهاد ال petite icône اللي هنا choisir une image غتمشي localement الى عندك في l'ordinateur cliquer على importer تمشي تقلب عليها image ونقلبو واش عندي انا في PNG. Non, غتكون في JPG. Je هنا شنو قلنا؟ شنو هذيك؟ Jackpot. Jackpot هو هذا ouvrir. OK, donc لاحظتوا معايا ما خداتش la taille كامله. Donc باش تاخذ la taille كامله ديال ال picture box كتجي لهاد mode de redimensionnement normal غتردها stretch image وتاخذ l'espace كامل. Si on exécute هاي شا ها l'image ديالنا هي. حنا شنو قال لك؟ قال لك دابا في الاول حنا غنلعبوا un jeu هذا راه jackpot زعما مني يربح راه غت afficher له هنا زعما vous êtes gagnant. Donc حنا تا يربح عاد يت afficher له. Donc هو par défaut غتكون invisible. Donc غادي نستعملو هنايا la propriété غنستعملو l'événement الاول chargement. نمشيو لل chargement غنديرو this point ونديرو texte هذا نسميو exercice 1 باش نبقاو خلينا. Donc la barre de titre تكون عندنا exercice. Point virgule, on centre في ال résultat كيما العادة 10 point center, center to screen méthode, point virgule. ومن بعد هذه شنو عندي؟ C'est 10 point شنو سميناه؟ Picture box. Picture box هو pb point la propriété سميتها visible. Visible par défaut, visible الا كانت il va apparaître كتكون true, sinon الا كنا غنخفيوها خصنا نديرو égal false. Donc في ال chargement de la page ما غتبانش. لاحظ معايا دابا انا غادي exécuter la page, ال formulaire غادي في ال chargement ديالها ما تبقاش, غتولي invisible. J'exécute, هذه ما توقعش فوقاش غت affiche هذاك jackpot تا يغاني تا هذاك l'utilisateur ولا اللي غيلعب le jeu ديالو. Une fois يربح يكون عنده le gain غت affiche هذاك l'image في ال picture box. هذا هو l'astuce, l'exercice. Donc قبل ما نبداو, je quitte, غندير واحد petite introduction. نخليو هذا من بعد 3. Donc les namespaces, راك عارفين les namespaces راه عندنا un système لابد كتدخل l'événementiel لابد تكون عندك importer using System.WindowsForms, ça marche? و using System, c'est obligatoire. الاخرين لا احتاجيناهم راه حنا غادي يتاكتيفو. راه une fois كيكون عندك كيوليو بهاد ال couleur راه صافي sont activés. Mais هنا راه في وسط ال code on a appliqué toutes les classes qui appartiennent لهاد ال namespace. مزيان. هذا un. Deux, غندير لكم étude de la classe picture box. قلنا les classes déjà vues. حنا شنو les classes اللي شفنا في ال série 1؟ شفنا la classe application. قلنا هاد la classe application كت instancier واحد l'objet qui est non visualisable à l'œil nu, يعني شي حاجه qui est abstraite. هذاك هو l'objet, هي l'application اللي خدام عليها انت. من بعد شفنا une autre classe. شنو هي la classe form؟ هي la classe mère de tous les formulaires. Donc هذا هو ال deuxième objet اللي كيتكريا. وشفنا ال label وشفنا ال button وشفنا ال message box. هادو هما اللي شفنا حنا في série 1. اليوم غنديرو étude des classes picture box وغنشوفو image وغنشوفو واحد la classe سميتها random pour les كت générer des variables, des valeurs aléatoires. وغنشوفو setBounds, une autre classe qui va générer تعطينا واحد la méthode qui joue le rôle ديال bip sonore au moment يغاني دير داك le son ديال bip بحال anti/h في langage. مزيان. شنو قال لك اسيدي؟ هذا c'est simple, هاد la classe مزيان تعرفوا عليه شويه. قال لك هاد le contrôle picture box est utilisé pour afficher des images. خدمتها هي كت afficher au format يا اما bitmap او GIF او icône او JPG ولا PNG، ماشي مشكل. Les exemples, هنا غنشوفوا les exemples كيفاش نامبورتيو l'image. شوفوا معايا باش نامبورتيو l'image حنا غنديرو plusieurs méthodes، يا اما الطريقه اللي درنا يا اما غنديرو une autre méthode. شنو درنا حنا؟ استعملنا directement في mode design. الى هو ال mode design؟ تبعوا معايا، غادي نكري un autre projet بالنسبه باش نوريكم هاد المسائل ديال كيفاش ان في chaque exercice تقدروا تتعاملوا معاها، ماشي غير بداك الطريقه ديال ال mode design. Donc غنكريو شي projet جديد، نمشيو l'explorateur de solutions وغنديرو هنا exemple. Donc un exemple خص يكون هنا. تمشي la solution كتقول له ajouter projet, nouveau projet، وغنسميو exemple. Exemple. مزيان، عطانا ال formulaire. Donc غنمشيو الاولى. شوفوا معايا شحال من méthode كاينه. غنمشيو اسيدي نحطوا ال boîte à outils قدامنا ونجليسيو picture box, le conteneur ديال les images, picture box. Donc c'est picture box. مزيان. Donc الا عندنا picture box هكا، pour insérer l'image à l'intérieur كتمشي soit لهنا او كتمشي la boîte de propriétés وكاينه واحد انت image كتسيليكسيون image وكتكليكي على هذه بحال جوج بهم، هي كتعطيك هاد la boîte de dialogue, OK? او كتمشي هذه فيها ال raccourci بلا ما تمشي لهنا rapidement، بحال في ال text box ملي كنكليكي وكنردوها multi-ligne. كذلك picture box ملي بغيت insérer l'image à l'intérieur ديال هاد picture box غتمشي غير هاد petit icône صغير وتكليكي عليه غيعطيك ها هو choisir une image. هاد le choix ديال l'image عندك deux choix، يا اما في ال ressources locales، يا اما ملي كنقول ressources locales, c'est-à-dire غتكون عندك في la machine ديالك وتامبورتيها، sinon غديرها مع ال projet ديالك. هذه كتسمى ال fichier de ressources du projet. Donc خليها ديما نشوفوا دابا بعدا local, importe. نديرو هاد la barre هي الاولى, ouvrir, OK. ها l'image ديالنا. Donc هنايا لاحظتوا معايا واخا نكبرها لاحظ الكره ما تشافتش كامله. Donc هنا شنو عندنا؟ غنمشيو كاينه une autre option، ها هي mode de redimensionnement. في الاول كيعطيك ال normal. ال normal الا كانت عندك التصويره كبر من la zone pixel box ما كتاخذش الحجم ديالها كامل. Donc هو عاطينكم بزاف، يا اما stretch image، يا اما auto size، اما center image، يا اما zoom. Donc الا كنتي غتعطيها l'espace كامل ديال ال pixel box، de préférence كتعطيها la petite stretch image. Donc si on exécute, donc هذا nous sommes dans quel projet? سنسيليكسيوني، نمشيو afficher le code ديال هذا باش يعطينا ال projet, c'est l'exemple. مزيان، نرجعوا لهنا فين on va exécuter هذا démarche. ها هي عطاتنا ال résultat. مزيان، هذه كيفاش انسيرو les images في pixel box. مزيان، نحيدو هادشي، نزيد une autre méthode، نديرو une autre picture box, picture box, picture box. مثلا دابا غنديروها بالكود، طريقه واحده اخرى بالكود. شتو غنستعملو le code دابا. Donc الا كنت غنستعملو le code، شنو غندير؟ مثلا بغينا نجيبو l'image au moment de chargement، مثلا في ال chargement je clique deux fois على ال formulaire. اذا شنو خصني ندير؟ Donc غنقول this، لاحظوا معايا كاين point وكندير هنايا picture box، غدير pic على حسب السميه اللي سمينا، حيت ما عطيناش un nom، عطينا picture box 1، وغدير point وغتلقى واحد لا غدير image, la propriété image، هاي غدير égal. Il faut دير égal، كاينه une méthode de classe déjà شفناها، غدير image point from file, from هاي from file، وهنايا غدير entre parenthèses. شنو طلب لك؟ طلب لك la path، غدير la path، la path هي ال chemin, point virgule، وترجع شويه السطر لهنا لتحت وغديكلاري une variable، حيت path c'est une chaîne de caractères. غدير string وديكلاري la variable ديالك path égale arobase double quote point virgule، وغنمشيو نجيبو ال chemin ديال l'image ديالنا اللي بغينا نحطوها. نمشيو ل image, قلبوا على شي فوتو اخرى درنا قبيله كوانا. شوفوا Teams، نمشي باش تاخذ le chemin، كتكليكي à droite de la souris، غتمشي ال propriétés ديال l'image وكتهز هاد ال chemin. هاي فين كاينه التصويره، donc copier، سميتها MS majuscule Teams باش نعطيوها le nom ديالها. غتجي لهنا الكود وتحط المسائل، contrôle V. Une fois تسالي دير antislash. شنو قلنا؟ C'est MS_Teams، هذا هو le nom. Marche. دابا انا نكليكي deux fois، لاحظتوا معايا في l'interface graphique هي. Donc une fois exécuté غتجي غتافيشا l'image مباشره. On exécute، شنو قال لك هنا؟ Une exception. علاش؟ شي erreur درنا JPG MS Teams درنا، يمكن التصويره خطات في le nom ديالها. Je quitte, je clique deux fois, MS، يمكن غير tiret ماشي underscore. هنا ما لقاش هذيك، غنمشيو نشوفو السميه ديالها، MS Teams JPG, renommer، درنا لها كاع supprimer دابا، contrôle Z, renommer, copier. هنايا ما عطيناش l'extension، شتي الخطا اللي كاين؟ Contrôle V, l'extension خصك دير point، شنو قلنا؟ دير PNG, point JPG، donc خصك دير .jpg. مزيان، نرجعو لبلاصتنا، on exécute ها l'application ديالو. Ça marche. Donc هادي deuxième méthode. Troisième méthode، غنمشيو لهنايا، donc نسيبريميو هادشي. الا سيبريمينا هادشي خصنا نمشيو نحيدو، نكليكيو deux fois ونحيدو هادشي، load، نخليو ال load نقدو نحتاجوه. غنسيبريمي غير le code، contrôle S. مزيان، نجيو لهنا، deuxième démarche هي نحطو picture box، pic واحد اخر، picture box. دابا نخدمو les ressources كيما قبيله شفنا l'image كتخدمها يا اما mode design يا اما mode code. كذلك حتى غتجي لهنايا غدير له choisir une image وغتخليه هادي. ما نخدموش بال local دابا، نخدمو بال ressources. شنو غتقول له؟ غتقول له importer، غتقول له importer. غنجيو سيدي ناخذ هاد التصويره، ها image مثلا .jpg, ouvrir, OK. مباشره كتحط حتى هي، غتجي mode وغدير stretch باش تعطيك stretch image. L'exécution، code ديال هاي. بقات لنا quatrième، حتى هي نخدمو بها بال mode design. Donc نجيو لهنا مثلا نسيبريميو هذا حيت ما عندناش، وغنمشيو لل load. فين هي ال load؟ هاي. Chargement وغنقول له voilà, this point voyage, le conteneur, c'est picture box 1. ما حيدنا، خصنا نحطو شنو؟ حيدنا ال picture، خصنا نحطو واحد، ننزلو شي picture box جديده. Donc c'est picture box. مزيان، هاهي. نرجعو لل code. Donc نمشيو دابا this point، ندير غير pic، هو يعطيك ال c'est picture box 1 point ياش؟ Point image, point image égale. تبعوا معايا هنا شويه شويه spécial، غادي تبعوا معايا. ياك كنتي غتحطها هنا، خصك تطلع les namespaces وديكلاري واحد namespace using شويه spécial، ما كتكونش في ال système. خصك ديكلاري nom namespace ديالك. هاد ال exemple، contrôle C ودير contrôle V وغدير point، هاي غتعطيك properties avec. Donc ال projet، ال namespace ديال ال projet ديالك point، كتعطي لك la properties ما فيها. وغنمشيو لهنا وتقول له voilà، عندها واحد، دابا تولي l'image هنايا égale. انت اللي حطيتي image يعطيك راهي picture box c'est image، ولكن تما c'est image. هنا غتجي تقول له غير ressource, تقلب ressource, ressources, ressources, c'est une classe point، غيعطيك كاع les images اللي عندك. لاحظت معايا، عندنا شي image هنا؟ ما عندنا حتى شي image. Donc خصنا نحطو les images وعاد نشوازيو. Donc ناخذ شي image، نرجعو لهنا، شوف معايا كي غندير. نمشيو ل Visual Studio ونمشيو l'explorateur de solutions. ال projet ديالنا هو l'exemple. Je clique à droite de la souris الى بقيت عاقل، ونمشيو لل propriétés وغتمشي تكليكيو على ressources. ها هي ressources. Une fois تلقاها كاينه، هذه déjà شفناها. Donc حنا نحطو شي حاجه ديالنا. غنمشيو لهنايا، غتكليكي على ajouter une ressource وتقول ajouter un fichier existant. Je clique ونمشي نقلب عليه في l'image وناخذ شي مثلا شي image واحده اخرى، مثلا كورونا. Ça marche. Donc une fois خدينا كورونا، غنمشي لهنا، je ferme هاد la partie اللي كنت كنخدم عليها. هنا هي هادي exemple. ويجي sauvegarde ونرجع لل code. Une fois دابا نرجع للكود، نقول له ressources، غيعطيني les ressources اللي عندي. حطيتها، ندير point، نقلبوا، هي كورونا فيروس. شوف، on clique على كورونا فيروس. Donc une fois نيكزيكوتي l'application, une fois تشارجا ال formulaire، لاحظوا معايا، une fois غتجيك l'image ديال كورونا فيروس في l'application. On exécute, ça marche. ها ال TP ديال. هادو هما les techniques اللي عندكم كاملين، ممكن تستعملوهم كاملين. Ça marche. ممكن تحطوا بزاف ديال في l'exploitation، تحطوا بزاف ديال les images وتخدم بهذه الطريقه. مثلا ندير لكم un TP، مثلا on suppose مثلا عندنا les lettres، هذاك les lettres، غندير لكم هنايا A B 4 boutons. مثلا ناخذ bouton 1 2 3 et 4، غنحطوهم. هما عندنا 4 boutons، سيليكسيونيهم كاملين ونعطيهم même dimension. عاوتاني نسيليكسيونيهم ونقولهم uniformément. فين هذاك uniforme؟ ها هي. نعطيهم la taille, même taille، ونهبطوهم شويه لتحت. مزيان. Donc le bouton نجي نسمي هذيك، نسميها مثلا la lettre A. نمشيو donc c'est propriétés ونسميو هادي c'est btn A. Donc ال bouton A نسميها btn A, la lettre A, btn A. La deuxième, BTNB, la lettre B. Troisième, BTNC. Et la quatrième, on va la nommer BTN, c'est BTN minuscule. BTN كنظن M. قبل ما نمشي نعطيهم داكشي نتاكد. Donc هادي 100% c'est A. باش نزيدو نتاكدو، نمشيو le texte. Donc c'est la lettre A. وهنا on va. C'est la lettre B. وهنا c'est la lettre C. نشوفوا la quatrième اللي شاكين فيها. نمشيو اسيدي نرجعو l'explorateur de solutions ونديرو بحال اللي درنا قبيله. شنو كنديرو? Je clique à droite de la souris, كنمشيو propriétés, انا je répète, نمشيو explorateur les ressources وغتمشي ajouter une ressource وتكليكي هنا وتقول له ajouter un fichier. نمشيو l'image فين عندي انا PNG, ها la lettre A. عاوتاني une autre, ajouter un fichier, ها la lettre B, une autre, ajouter, نديرو la lettre C وبقاتنا la lettre M. مزيان, ها la lettre. Donc une fois حطينا دابا هادو كلهم, ce sont des images اللي عندنا في ال projet ديالنا, donc تا هما غيتكومبيلا وغيمشيو كاملين مع l'assemblée. ندير في ال déploiement ما نلقاوش مشكل. C'est la meilleure méthode الا كنتي غتخدم projet, نديرهم بهاد الطريقه باش يتكومبيلاو مع les fichiers sources. هادو هما les ressources. عقلتو les fichiers sources اللي قلت لكم في الاول? كيتكومبيلا les fichiers sources, les ressources, les références, كاملين هادشي كله كيتكومبيلا. عاد كيولي عندي un assemblée اللي كيكون soit .exe ou bien .dll. حتى هادو هما les ressources, يقدر يكون des vidéos, يقدر يكون. بالنسبه لنا في هاد الحاله عندنا les images. Donc شنو قلنا هنايا? C'est btn. هكذا غنديرو ال propriétés, c'est la lettre M. مزيان, نمشيو اسيدي نكليكيو. L'utilisateur, une fois يكليكي هنا, on va gérer l'événement clic على chaque bouton. Donc A, donc غنديرو نفس الطريقه, c'est-à-dire on va copier هادشي. لاحظوا معايا, contrôle C, contrôle V, هو يعطيني كاع داك les ressources اللي عندي في ال projet اللي عندي. ال point غيعطيني ها l'icône, lettre A. نرجع لل design ونكليك عليها deux fois B, ها تندير contrôle V. شنو نقول له? ندير غير point, c'est la lettre B. دير غير point, point, la lettre B. Je clique deux fois, point V, retourne, la lettre C, contrôle V, la lettre C, point virgule. بقات la dernière, je clique deux fois, CTRL V, la lettre M, voilà la lettre, point virgule. مزيان, ça marche. Donc غنكزيكيتي ونشوفو شنو كاين. On exécute. Donc une fois l'utilisateur يكليكي على A, ها la lettre A, ها la lettre B, ها la lettre C, ها la lettre M. Ça marche. ترجع A, A, B, C, D. Donc الا كانت عندك انت un ensemble ديال les images, فكر في هاد la méthode. مزيان, هذا غير petit rappel. PictureBox ما فيهاش بزاف ولكن انا رأيت انني ندير حتى هادشي مهم نديرو فيه rappel. Ça marche. مزيان, نرجعو le code ديالنا. Donc هذا غير exemple باش تفهموا هاد المسائل. On va fermer هاد l'exemple, هادشي اللي فيه, on ferme, on ferme ونرجعو لل projet ديالنا هنا. Donc هادشي اللي كتبت لكم هنايا, هادشي كامل. شوفوا معايا عاوتاني l'application ديال هادو غير زايدين, donc نتوما عقلوا غير على هادشي, sinon غيدوخكم هادشي. D'autres propriétés بحال دابا حنا عندنا propriété image, ممكن دير image location ودير location في واحد هاد السيزيا تافيكتيها في هاد la propriété, من بعد عاد دير load, picture.load ودوز داك le chemin. Sinon عقلوا غير على image égale image.from ودوز هنا la path ديالك. Sinon كدوز la ressource هاد la quatrième, ال un وال quatre هي اللي كتستعمل, الاخرين راه غير زايدين كيديروا نفس l'affaire. داكشي اللي كدير هاد from file كتحط ليه ال chemin وصافي. مزيان, donc نرجعوا شنو كاين عندنا في l'exercice. شنو قالنا حنا في l'énoncé? دابا l'événement clic ديال jouer. En utilisant l'événement clic du bouton jouer, écrire le code qui permet d'afficher aux trois étiquettes un contenu aléatoire. Si l'un de ces contenus est égal à 7, on affiche l'image et on produit un son indication ديال bip sonore. بمعنى شنو عندنا هنا? On va gérer l'événement clic على le bouton jouer. نمشيو cliquer jouer وهنا فين عندنا gestion ديال شنو قال لك اسيدي? هنا غنستعملوا واحد la classe غنهضر عليها random. On va instancier random rd égale new random. هاد la classe شنو كتعطينا? كتعطينا des valeurs aléatoires. حنا محتاجين هنا حيت l'utilisateur غيدير un jeu وحنا غنتيستيو la possibilité يسيزينا من 0 حتى 9 les valeurs في داك les labels. الا كانت غير وحده في n'importe في داك les 4 carreaux، كانت غير une seule valeur اللي égale 7، راه jackpot, il a gagné, sinon il a échoué, c'est-à-dire غيبقى كي simuler حتى une fois يطيح في la valeur 7، غيكون هذاك هو le gagnant. Donc شنو كاين هنا؟ انا ندير petite étude هنا. Je sélectionne هذه غير باش نهضر عليها غير شي شويه. Donc c'est F12. لاحظوا معايا هاد la classe, c'est prédéfinie في ال framework اللي كيهم عندها le constructeur, il est surchargé، واحد par défaut، واحد فيه paramétré. اللي غنستعملو باش ما تدوخوش راسكم هو هاد la méthode next. غيعقلوا معايا شو min value. انا نمشي min value وال max value هذا la valeur minimale. حنا شنو طلبنا منه؟ طلبنا منه يسيزي لنا les valeurs في l'intervalle من 0 حتى 9، غير les valeurs غير les digits décimaux من 0 حتى 9. هادشي اللي بغينا. ولكن انت خصك تقرا مزيان هاد la méthode. شنو كيقول لك هاد la méthode؟ خصك تكليكي على هاد ال croix. شوف شنو كيقول لك ال résumé: elle retourne un entier aléatoire qui se trouve dans une place spécifiée. انت اللي غتعطي ذاك l'intervalle. قال لك min value، زعما la valeur الاولى ديال ال paramètre, la limite inférieure incluse، داخله في la valeur qui va être générée, il est inclus. Par contre, le max value, la limite supérieure est exclue. Donc le deuxième paramètre, il est exclu, mais le premier paramètre, il est inclus. Donc هاد next هادي عقلوا عليها اللي فيها deux paramètres. Donc غنمشيو لهنايا، هادشي اللي كاين فيها. Donc تعطينا، je clique deux fois على هذا، غنمشي. Donc je vais déclarer 4 variables حيت عندي ثلاثه ديال les labels. Int x égale، وغندير فيها l'instance RD، وغنعيطوا هاد la méthode اللي هضرنا عليها، c'est next. Une fois ندير next، غيعطيك شحال فيها من surcharge، شحال غير parenthèse واحد. انت قال لي كاينه ال 1 و 2 3، il y a 3. حنا ما نستعملوش الخاويه وما غنستعملوش اللي فيها غير ال max، حيت انا هنا عندي intervalle، عندي ال min وال max، غنستعملو la troisième. غير هو ال min هو ال zéro، ياك؟ حنا قلنا من ال zéro حتى ال 9، وال max الا قلنا 9، ال 9 elle est exclue. Donc شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو 10، وانت راك باغي les valeurs غير من 0 حتى 9. اذا علاش ال deuxième paramètre, il est exclu, par contre le premier paramètre, il est inclus. هادشي اللي خصكم وهادشي اللي قلنا على x. De même pour y, contrôle C, contrôle V et contrôle V. Donc je déclare هنا y وهنا z. مزيان. Donc دابا غنشوف، غادي نحطو هاد les valeurs هما اللي غيتافيشيو. Donc déjà سمينا داك la 21, donc c'est 10 شويه لتحت. Donc 10 point lab، سميناهم lab V1، هي ال label qui va contenir la première valeur, point texte. هادي غنعطيوها la valeur de x، وغنكونكاتينا مع chaîne de caractères. Chaîne de caractères قلنا هي اما double quote ولا string.empty. Donc هادشي اللي قلنا على ال premier label, de même pour les autres. Donc contrôle C, contrôle V et contrôle V. Il suffit de changer V1 par V2. De même pour la troisième, c'est V3. احنا وهنايا c'est Y و la troisième, c'est affecté ولا la valeur de Z. مزيان. Donc عطيناهم les valeurs. من بعد نديرو ال contrôle ديالنا. شنو قلنا باش يربح؟ هي if x، if نديرو هكا، if x، نهبطو شويه l'écran شوفوا معايا، if x égale égale à 7, le test d'égalité, or il dit y égale égale à 7, or شنو تزيد هنا؟ Or z égale égale à 7. لا ندير حنا هذاك les labels اللي ملي غيدير un jeu، داك ال valeur aléatoire, une fois في chaque carreau افيشات un seul 7، c'est un jackpot. Donc شنو قلنا هنا غيوقع؟ اول حاجه شنو قلنا هنا؟ خصنا نافيشيو ال picture box. ما درنا هنا ولا ما درناش في ال chargement ديال la page, au moment ديال ال load. فين هي ال load؟ ال load درنا شي load ولا ما درناش؟ ديال ال load, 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 load، هاي form load، هاي ال picture box هو 10.picture, il est visible. ولكن حنايا une fois يتحقق هذا الشرط، شنو خصنا نديرو؟ 10 point داك ال picture box، شنو سميناه؟ Picture box، هاي PB, picture box point la propriété visible، خصها تولي visible، تولي true باش تافيشا l'image, égale true. ما تنساوش هادي، حيت au moment de chargement ردينا false، ولكن une fois l'utilisateur, les conditions يكونوا satisfaites, soit x égale à 7 ou bien y égale à 7 ou bien z égale à 7، خصها غادي نافيشيو l'image ديال jackpot. وهذاك l'image ديال jackpot فين كاين؟ Donc si ها بطبيعه الحال راه déjà عندنا 70, donc غنمشيو هنا نديرو دابا bip sonore حيت il est gagnant. Donc شنو غنديرو? C'est système قلنا غنعيطو. Donc اول حاجه هذاك ديال bip sonore غطلع ال namespace. غتبقى عندنا هنا شي ميديا ولا ما كايناش? System media ما كايناش، خصنا نزيدو هنا. نجيو لهنا، شكون اللي ما كايناش? هاد ال data ما كنخدموش بها ولا ال link. غنحيدو ال link وغندير point، ندير m media. ها ميديا هادشي ديال les bips sonores, tout ce qui est sonorisé. ها كلشي داكشي كاين في هاد ال namespace system.media. Donc حنا غنستعملو واحد la classe ولا propriété سميتها set system bounds. Donc غير une fois afficher باش يخرج لنا واحد ال son زعما il a gagné تي بحال antislash a في l'anglais. Donc la propriété سميتها، la classe سميتها system sounds, system sounds, system S majuscule sound. هيا system sound point غتسمع ها c'est bip. ها هي نيت راه c'est bip point play. ها bip point play هي هاد la méthode, entre parenthèses, point virgule. انا راه شحال بحثت عليها في Stack Overflow عاد لقيتها. هذه ديال bip sonore, l'équivalent ديال antislash a اللي كاينه في langage C. تبقى دير تي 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 simplement داك le son ديال ال système d'exploitation. Ça marche? Else هذا c'est if. دابا sinon هنا sinon شنو غنديرو? غنشدو هادي نرجعوها false بلا l'image ما خصهاش تكون. Contrôle C وعاوتاني نرجعو لها بلا نرجعو égal false تولي invisible. شتي الكود ديال هادشي اللي مطلوب في هاد l'exercice. Donc x و y غيكون غيستوكيو les valeurs qui vont être générées par هاد l'objet RD اللي هو qui génère لنا des valeurs aléatoires يكونوا comprises entre 0 et 9 حيت 10 كاين il est exclu. Donc ستوكيناهم في x, y وفي التالي داك les labels غادي تافيشونا في les zones de texte في lab 1 و lab 2 و lab 3 كل وحده ديالها. وغنديرو test si le jeu, l'utilisateur كانت عنده la valeur soit égale à 7 ou bien y égale à 7 ou bien z égale à 7, c'est un jackpot. غنافيشي له l'image وراه c'est un gagnant. Sinon غتبقى ديما l'image il est invisible. Ça marche? On exécute نشوفوا هادشي اللي كاين. Donc شنو هنا عطانا ال projet قديم بيم. هنا خصنا حنا في ال code, on doit tester le TP ديالنا, c'est l'exercice. On exécute. Donc شنو عندنا هنا? شنو قلنا? On va jouer, on clique. لاحظتوا معايا الدقه الاولى ربحها هو شي 7 عطاتنا la valeur 7. هنا عاوتاني شنو غنديرو? Donc شنو خصنا نديرو دابا هنايا? On quitte, on va quitter, voulez-vous quitter l'application? عاوتاني on exécute غنديرو jouer la première fois. Donc quitter, hop, on exécute نشوفو jouer هذا. Donc لاحظتي معايا هو ما كاينش la valeur 7. عاوتاني il va faire une deuxième tentative. حتى هو ماش troisième ما ربحش quatrième هاي حتى cinquième fois عاد ربح. ممكن تكبر ال programme زعما راك vous avez gagné à la cinquième tentative تخدم ال compteur et ainsi de suite. Donc حنا l'objectif d'exercice كامل غير نتعرفوا على هاد la classe جديده ديال Pixelbox كيفاش نانسيريو les images. L'objectif d'exercice شي الاخر غير حلقنا عليه. En même temps دخلنا la classe random تعرفوا عليها. Surtout حنا كنتعاملوا مع ال bibliothèque Path déjà شفناها. دابا عرفت تعرفنا على classe aléatoire غادي نحتاجوها ان شاء الله ملي نبقى le formulaire ديالنا غنبقى نعطيو l'arrière-plan de chaque exécution تعطينا واحد l'arrière-plan couleur différente. Donc غنحتاجو هاد la classe هادي ان شاء الله des exercices اللي جايين قدام. Donc l'objectif il est atteint, soit quitter منا ولا منا راه بحال بحال. Je quitte غيعطيني ديما voulez-vous vraiment quitter l'application? الا قلت له non غيبقى بلاصه. Je quitte عاوتاني الا قلت له non غيبقى بلاصه ولا قلت له je quitte وقلت له oui, il va quitter. Donc هذا هو الدور ديال داك ال result اللي شفناه. Ça marche? وهادشي اللي كاين في هاد l'exercice. نتلاقاو ان شاء الله في l'exercice suivant. نتلاقاو في الفيديو الجاي et au revoir.